tadi tu mencak mudah nian. Si kakek itu, Pi. Sudahlah, dak biso kau tu. Biso. Maafkelah, Yu, aku minta waktu lagi, Yu, eh. Lagi dak ado nian ini duitnyo. Kemarin kau ngomong cak itu. Kau tu sudah 2 bulan dak bayar bedeng. Aku tunggu seminggu lagi, ya. Iyo, Yu, makasih nih pengertiannyo. Nah, kan Dom hidup kan? Sudah, sanalah kau, ini perahu punyo aku. Is, kau ni, aku jugo ngidupinyo. Berarti aku boleh main. Yo ngapo dak galak aku, sanalah kau. Manolah, eh, si Fadil ni, eh. Is, kau ni Dom pelit nian, padahal aku ngidupinyo. Dak apo kau, aku jugo yang melinyo. Nah, ini dio si Fadil ni. Fadil, ayo balek. Gek, Yuk, kami masih nak main. Kalau kata Yuk balek, yo balek. Yuk, beli kami kapal ketek-ketekan, Yuk. Agek yo, Dil, eh, kagek Ayuk belike. Is, Ayuk ni. Dak pernah meli kami mainan. Oi, Fadil, kau nak kemano?